Ei senotte undi gun, ei tumi ami bekkunor loge anukke Changma honne senotte. O Anok nodi porong oyon noi sigun Bangalo akaj tara oyam, Bangalo akriti oi jiyegoi. Bangalo bai. Ta indi Bandarbanedi ecchonde igun Mogo segera oyon, tara Tongtonge lego. Ui Tong nodi ecchon hine Tongtonge Changma. Ei senotte honde Tongtonge une honne, tumi hoide ami jat Changma Tongtonge un, tumi anukke Changma, anukke otto bile nua Changma tara bujei donne. Moi do sedokkani peja no ja. Anok nodi siyon ode ode. Orthat tumi hugi, iya, Mizoram miya, Sajek kulli. Ami olonge Bangladeshe Hajolong hulli. Bangladeshe Diginala mini hulli. Sora nange nange dak dak oide. Jado doge doge nam, sora name name porichoy. Bujile hodagan? Ei senotte olode Changma, hono Tongtonge sibe hono jat noi, Changma jado noi. Ene ene, bohu bojore Bangalune lak pabi oi, Bangalune Changma hoi no jano, Chakma hoyon tara. Toledi ekkan dak baje, Chakma oye de sittun dori Changma. Bujile hodagan? Ei senotte Magodi bhasha, jen pa oye, hiju hiju Magodi bhasha raga oye, hintu bujo buji noi, suddo nei. Hem no hem, lom no lom, jem no jem, tegen, holom, ruobaj, hop, saji, om om, moga, iyeni olode Magodi bhasha. Obok bok pele pele. Pire pangor thori no parongor. Iyeni olode Magodi bhasha. Pire pangor thori no parongor. Bari sonjok peyo, iyeni Magodi bhasha. Om hole do bujo do. Om, moga. Alok gorani hoide om, tole pole omor tole pojje goi honne do. Ei sini hoide om, iyeni olode alok gorani hoide om. Moga hare hoi? Barani hoide pilebo moga, pile bujede hani iyeni moga hojoni hoide senotte. Bujile do hodagani? Ei se iyeni olode Magodi bhasha. Iyeni om. Omor tole pojje goi holgibo ka ano hoide mama, ate Anondo, omor tole, o goror tole pojje goi. Omor tol, om. Ei alok gorani hoide om. Barani hoide pile unore hoide moga. Ei moga hojoni, iyeni hoide Magodi bhasha. Boyos kom ole mui je totto songgroho gorana mui hono jire no dong mui, sob somoi totto songgroho gottung mui. Ei se karone mui le mo bappore hongotte, te more hobode jaganot jonmo dada bappore. Ama gedi uttun hi ulakke, mui tattun hujor gurim ei jaganot, te mottun hujor gore ligi. Ami onge doja dagi borbo oja. Ama purbo purucchun. Muiyo doja dagi borbo ojattun rangi oja decchonge, ranga habor ucchong gidi rangi oja oyonge. Tahole ama prokkitokko doja dagi borbo oja no ela. Borbo oja elakke pagla, humujuo, pora. Siyottun olode nana seder beder olode borbo oja bej oyon. Borbo ojar sur no goron, se sinani modimano nei, hono gundo dagedi nei, ei senotte Raja Bhuban Mon amol hoitte ei borbo ojagunotto hajana no loite bondobosti. Ei hajana map pebatte nana goja gottittun borbo ojat jog don. Ei jette bengo gutti bile, pagla gutti, undur gutti bile, sugor gutti oyon. Ei gutti bejiyonne borbo oja hajana map pebatte. Hintu asole borbo oja oile tin gutti, bujili? Ei te Larma oja, mo bappore hoi degongotte, purbo purucchun amar doja dagi no ela, borbo oja no ela. Larma oja ikko bage heye go. Baluk bojor age. Bage heinei te bur paron. Anye juppoi gire dinedi. Te Larma ojare bur pari de de de. Indi ei boiddiye bur pari de de de, motka diye de, bajiyon hojje Larma oja uni. De de diye di gotte gotte, pokko bipokko oi jiyon do. Pokko bipokko ode ode, te mondol elode gabu te mong no loi. Tare dagone botta golle, ta thagolan olode 7 ser, ta jum sulede thagolan 7 ser, motto selade. E te tare dagi de botta golle, mondolore. Sibe Larma oja, jat Larma oja. Te je botta golle, jere saide pokko bipokko te ek pokko. Bore noi je te hi bujoj. Bol didi. Botta golle jekke gong utte de manuj. Jibe bukke jibe mare pelai, jibe bukke mare pelai. O baba, 70-80 jon jekke manuj mare pelai botta golle. Sanne no paribo, ei botta golle ekkan jalebo, bekkun mare pelebo. Pokko bipokko nei, bekkune docchon. Hoba ada gore, bire je gore gora. Botta golle bum bang pide dori. Botta golle jekke bol utte pagot guri manuj dori, manuj mela di, manuj dori, manuj mela di. Tin pach bagor ek bang manuj mare pelle. Saide obosta do harap. Beng manuj no iri buru dige. Te hojot gori ar bangi nigili jeye. Pani bucche goi. Pani do bucche goi, bek Larma oja onne thode del. He! Ado talin dojeye, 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 tare buro no gore bonga. Larma oja, don Larma ojattun nigili. E sittun dore doja gotti utpotti ede, bujile hodagan. E ta sudomu gori bera bejera. Indi gele asroy nei, undi gele asroy nei. E sitte doja dagibo otitto boli, boli bongso tara. Jonmo jonmo doja dagittun totto songgroho gotton, mo hodal bicchej no oye paribe, hintu totto songgroho gotton. Doja dagi borbo ojabo phiri phiri thanne tara boli. Ek. Aro thanne phiri phiri sadok. Dui. Piri piri janne tara olode hi? Kobiraj. Ei jeni monot ragiyo hodani. Pijor gotto totto songro. Ini olode borbo oja. Piri piri tarattun sadok theba. Piri piri tarattun boiddo theba. Piri hintu salan dede boiddo noi. Kobiraji boiddo theba. Piri piri tarattun hidi boli theba. Ikkine ami rada udo loge no jini ya. Hon boli de. Emon obosta. Eta hi olo? Ei te mondole bojor mai roine rohon otte de asroy nei, pora dagi borbo oja asroy loye goi. Ei siddu thagote thagote pora dagi borbo oja asroy, ene ene pora dagi borbo oja mile boloi. Ei sittun dore doja gotti borbo oja nam oyede, bujili? Mondolo hubo olode Hajong. Hajongo hubo olode Lobon Ha. Thagot thagot bile mun haide, Lobon Ha. Lobon Ha hubo olode Hajong. Botta hoile hubo mondolo hubo Hajong, Hajongo hubo Sem. Ei Semo hubo olode Lobon Ha. Lobon Ha hubo olode ui jomo suk, jomo suk honne, ei jom. Jomo guro ibo olode hegor hegor sukkun bile ekka ainye hini. Pere mo sukkine bile ainye hini. Ama detta sibe. Ei te hegor suga bua hengotte jatra mon ama ajubo. Ama ajubo majjen bobo olode Chandra Hejor, ama bappu. Ei Chandra Hejor bo olonge ami. Ei je piri, iye doga rukki mui mo bappure hojongotte. Tui hobe de jano kono mui hoi di pari. Mondol Hajong Sem, Lobon Ha, Hegor Soga, Chandra Hejor, ei mona sani dibo, ei duro lumi, doga dagi. Ei hanni odine, olode, ei hodagani mui eni, totto songro na dorkar. Ikkine manje sini no pattor. Ei senotte sakko jat. Te tumi ikkine senotte lajang mui. Ei sakko jat. Ei se karone olode tomare hong. Ei je obok bok pele pele, iyeni bekkani olode Magodi bhasha. Onno anno je hunno bhasha, bhasha loi onno bhasha mil age. Hintu jatte Changma sakko jador bhasha hono bhasha loi mil nei. Obok bok pele pele ugure hocchegoi. Ton ton age jinjinelle, bekkani judo. Sette Buddho, te age sakko. Magodi bhasha loi dhormo hoda hobo. Magodi bhasha sohoje bujon. Holla gatte ban je janibo te buje, senotte Buddho bek praniye bujon, ne Magodi bhasha loi te dhormo hoda hodo. Pali hodagan bujon, poddo sure Pali hodan pare. Je hono hoda onyo bhasha loi hole, poddo sure gano sure hoi no pare. Paliye loi ine ek hoda nai ni pare de. Ecche je Atri Puro ar Mongol, hono ecche dui no oi. Roton Sutro, ecche je hajar hajar ei sutro, hono jagat dui no oi oido. Ekko gome ne jai de. Tahole ei je gori, ei siyan hoide Pali bhasha. Ei sittun dhori nei, sakko jat hole tumi nak dangor o, hintu sakko jador achoron tumi gori paro na, tumi chesta goro. Iyan tomare badi badi guri hoi dongotte. Tahole ei mokkuni,